Әрби Ярбек Дауыл, ақын. Әрием атты жыр жинағының авторы. Хош туған жер. Шымырланып, шалғымен, шалғын жығып. Асауымның аузына салдым жыры. Отанымда ойнақтап жүрсем дейді, белі берік, басы бос, балғын жігіт. Кезікпеді көркемге, серің не бір, көзі барнап кезгелген керімге жыр. Көрген жоқпын көз сатып дегінге құр, алынбады ашылып терімде бір. Ата, ата сенің шөберең, белімде жүр. Ана сенің келінің елімде жүр. Мені керек шығарау аспаққа су, қылмысым туған жерін тастап қашу. Сабыр аға, мұныңыз бастап қашу. Менің балам жат жердің жәннәт емес, өз жерінде ұсқынсыз тастақта ту. Кетпей қойды туған жер естен менің, жарық көріп кіндікті кескен жерім. Торға түспес, қаршыға кешкен жемін, сон ойла, сен менен сескенбегін. Гердең тау, кеудесінде киік ойнаған, бұйырған басыңнан да биік оймаған, аңсарым ағаяздың сүйек қарып, іңкәрмін, ыстығыңа ми қайнаған, ізім қалсын, бетіңді шимайлаған. Қимай барам, туған жер, қимай барам. Алғашқы арман. Мен мынау мұңлы үмбеттерменен үндесем. Үйт алмағанда үнді болып та жүрмесем. Қазағым менің, санамда жүрсің күндесен, құлқыным емес, қарарманым деп күн кешем. Мыстыда біреу атайдау, білмей алтын деп. Атама шалды, оты бар болса баршын деп. Жырыммен елге соқтырам самал салқын леп, үзім деп тусақ, өлмекпіз енді халқым деп. Түбінде бұлағының бөксесі бұлтыңдаған, әйтеуір сыршылмаған сылқым далам. Қылышымды сер тұстап қылшылдаған, тұрғанымда бұғынды босатады, жылылықтар жүректі шымшымдаған. Көңілімде көк тұман, көзілемін. Көзімді ашып, көргенім өзің едің. Уақытша естілмес сөз лебін, түбінде бір кезігемін. Төгілсе де төбемнен теңге тегін, Алатауға аз күнде мен кетемін. Көргенінен жазбайтын соқырдайын, қырсығы мол. Қыз жақпас пендегенмін. Ұжымақтан, ұнамдың бізге неден, жүрек жанып, таусылсын сізге деген. Ауған жүктіп басқандай, бақыт сыйлар, жерден сенен, басқа қыз, іздемегем.